5 suara hewan omnivora yang terdengar aneh. 1. Rakun. Suaranya campuran antara dengusan, geraman, dan jeritan kecil yang terdengar cukup unik. 2. Babi. Mengeluarkan suara dengkuran, teriakan, hingga jeritan keras yang kadang terdengar mengejutkan. 3. Beruang. Suaranya bisa berupa geraman dalam, dengusan, hingga raungan yang berat. 4. Gagak. Terdengar seperti kera-kera dengan nada serak yang sering memberi kesan misterius. 5. Oposum. Mengeluarkan suara desisan, geraman, dan klik kecil saat merasa terancam.